Chogya jora samambu sakesi birmanok laijak jorao samambu sakesi chogjagya birmanok laijak busawi mano aboni bagino bubagra jora thugino tofani borok rokno chobana bagai joto hastani lukurokno koimani abo haikeno khakwani yakumo funogai salburum kring amsayo birmanok laijak rokni samo busawi tongo Mayagwnang MDC Runiel Deborma tasalo haino hai birmanok laijak Bemar manjugai sakhamyangai bubagra khor aguni cancer sakhamnago klaijak hini khnawi jobo surina phaika asalo sandir bazar constituency bai khobjak Devipur amsini takuk sopon riyang te Ramchandragat constituency bai khobjak Longkamurani bukuk Susila Debormano Chubaoikha Mayagwnang MDC Runiel Deborma te DC hapangni boromgnang Suhel Deborma koktoma thurin buskango saka khorokni no haponi phasingtei buskani salo chongmarini engkhari saklaijak muni ulo jesuk saljora sakhamya sakhamai busai maya sak chobara hinai Dipor jorao ek dui din age khobor information mamani ngai oro sini detail sini honorable em tai sini YTF ni in charge Warangnang sini sir Suhel Deborma bo ekti khorongni keseng khorongni duijon patient no tabogo dipor jorao phai cancer hospital lo chubasu phaiklangka masa patient ni bumung ke sopon riang bo Devipur Santi Bazar ni te masa ke Susila Deborma Longkamura Ramchandragat engke duijono meseng tabu financial help chubaiklanka amon ব্যক্তিগত কইতি রুবছে কোন সরকারি সাহায্য তে বুসকাংনি সালা ইলেকশন কোড অফ কন্ডাক্ট পাইবিকে সে সিনি হাপাংনি হিতে বনো চুবাসু ফেনে YTF যিনি অনারেবল প্রেসিডেন্ট বরমনা রুনিয়েল দেববর্মা বিনি যে চাইতো মুম্বাই তিনি যিনি খরগনি যিনি পেশেন্ট যে cancer rugi tongmani boromna jong dalekna jong khobor manai jong naina phaleka tai jini ngi jing jema borom chuba khale basang salo basing government ko khate jing borom chuba lainai jong basang mo jini je o patients jong jing borom je hami asa jong borom hambit langna bagai jing jini ko khate ko jong borom lai ko lai tai election result panel pore je jini official je chuba ko khate ko jong chuba lai